Алтын Арчол. Азыраанда ада пілбес, еміскенде іҷе пілбес орай частығ харындас-пиҷе чуртаптырлар. Чаҷазы 7 частығ, туңмазы 3 частығ. Хабырғадаң хайызар чағыннары чоғыл оларның, тустаң турызар туғаннары чоғыл. Ады-солазы чох ир паланың мунҷаң чалғыс ады пар полтыр. Пірсінде харындас-туңма таң арии осхын парып чатчатханнарында табан тазылааны истіле тӱскен. Хыс пала тура хонып, иб чарығынаң пахлапча. Кӧрзе, пуларзар ікі алып килче. Ибге читкеннер. Ат палғаҷаң алтын теекке аттарын палғап, алыптар ибге кірчелер. Изен-минді пиріскен соонда ол ікі алып оолахха чоохтапча. Атха нох айланмаҷаң, алып кізі чалтанмаҷаң, піс ырахтаң килген алыптарбыс. Пісті синзер чир ӱстӱндегі 70 хан, 70 алып ыстылар. Чир алтынаң ханға тоспас ирліг айна сых килтір. Ол айна чонны хырчабах айдығ. Ханнар, алыптар сині ирліг айнанаң харбас кӧрзін тіпчелер. Синнең пасха сыдаҷаң алып чоғыл. Оолахтың чаҷазы харах чазын хан итче, пурун суун пус итче, туңмазын ыспинча. Ол ам даа кічіг андағ харбастарға, пилі хатхылах, холы тығылах, тіпче. Оолах чаҷазын истерге дее хынминча. Изің иртібісті бе, чаҷаң, тидір ол. Чир ӱстӱндегі чон чахсы, 70 алып хығыртыпчатханнарында хайди парбаҷаң. Оолах сала маңзыри адын тутхан, ибіре пазып, изер салған, хости пазып, холығ тартхан. Ізеңе пазып, изер тӱбіне одырыбысхан. Чаҷазы аттың тінінең хапхан, харындазын хуҷахтапча. Мині хада апарбас ползаң, пір дее чирге позытпаспын, тидір. Оолах ӧкпеленгенінең тінін суура тартып, атха хамҷы сап, пиҷезін сала типсетпин, алып чахсыларының соонаң кӱс салыбысхан. Ӱр парғаннар, ас парғаннар олар. Талай хазында арғалығ сынға чиде тӱскеннер. Кӧрзелер, талай хазында чир ӱстӱндегі 70 хан алыптарның чахсылары чыылысхылап партырлар. Арғалығ сынның ӱстӱнде ирліг айна чатча. Ибіре хырин ол сиргек кӧрче, хулағына айа салып тыңнапча. Ол тигірге кӧрзе, пулуттар хызырып иртіпчедедір. Чирзер кӧрзе, кӧк от чалынып кӧйчедедір. Тағ чағызында чир алтының читі айна пахласчалар, ӧрініп, хатхырзып, сыбырасчалар. 3 частығ оолахты кӧр салып, ирліг айна хатхыр салыбысхан. Ах тасхылдың ах борат килер тееннері ах хозан полған о, азыр тирекче алып килер тееннері азайлығ пала полған о. 3 частығ ир пала айна чарымының ачығ тіліне ачырғанып, аттаң тӱзе сегіріп, чатчатхан ирліг айнаны нахтап чӧре халған. Ирліг айна тура хонып, оолахха удур чапсынған. Улуғ тудыс пасталып, 3 кӱн иртіп парды. Айнаның кӱзі артых таа полза, оолахтаң азын полбинча. Тӧртінҷі кӱнінде оолахтың кӱзі хозылып, ыырҷыниинаң тиңнес парған. Оолах арғалығ сынның ӱстӱнде сығарға харас чӧредір, айназы тізең тағ алтынзар тартыпча. Олған кізінің сӱмезі читпеді низе. Алай алҷаас полған ма, кем пілер анзын. Ам улуғ тудыс, улуғ хабыс арғалығ сынның алтында чалбах талайның хазында парча. Ай алызып, чыллар чылысчададыр, че улуғ кӱрестің тоозылчаа пілдірбинче. Читі айна чир алтынаң пахлап, 70 хан, 70 алып хости тура кӧріп, хайхасчададырлар поларға. Чир пӧзік арғалығ сын орнында тур полбин олаңнас турадыр. Талай тӧдір чайхалып, чарынаң азып, чазаа чайылча. Албатты чахсы чон суғдаң тизіп хадарған малынаң тағларзар сыхчададыр. Суға Хызыл ханның Хара хан хозылып ахча. Хызыл хан Хара ханнаң даа, суғдаң даа пурулызы чоғыл. Арығ Хызыл хан алып оолахтың ханы, Хара хан айнығаны, тіпчелер алып кӱлӱктер. Пола-пола Хара хан кӧп полыбысхан, ирліг айны азахтаң ас пазып, айынаң кӧп тайынып пастабысхан. Ӱр бе, ас па полғанда, орай частығ алып кізі одыра тӱзіп, ирліг айныны хол узына кӧдірібіскен. Арғалығ сынның ӱстӱнде ӱс хати пулғап киліп, хара чирге нари тастаан. Ас пилін азыр полбин, чабал тынын ӱс полбин чӧреенде, оолахтың ады кізі тілінең тіленіп чоохтапча. Ирліг айнының кизінің тиргізінде арчымах пар. Ол арчымахта 12 пастығ сыр чылан, ол аның тыны полар. Оолах ирліг айнының адынзар пастыр киліп, кизінің тиргідегі арчымағын аза тартырынаң, 12 пастығ чылан сыылабинаң сых килген. Оолах ол чыланның 12 пазын ӱзе сабырынаң, ирліг айны ӧстеп ӧл чӧрібіскен. Ирліг айны ӧлерінең, читі айны чир алтына кір чӧрібіскеннер. Талай орнына кірген, албатты чон хадарған малынаң айланча. 70 аймах алыптар, арғал чахсы чон ӧрінісчелер. Оолахты алғап-сулғап, Алтын Арчол тіп, аның пиҷезін Алтын Кӧк тіп адап салғаннар. Оолахты позытпин, хада чуртирға сурынча албатты чон чахсы. Оолах пиҷезінзер кізі ысча. Хазых тіріг чуртаан полчам тіп чоохтап парарға чағыпча. Позынзар кӧзерге алтырча. Ӱр бе, ас па полған, ол кізі айлан киліп чоохтапча. Ибдең сыхчадып, син аны атнаң урындыртырзың. Алтын Кӧк аңдарылған чирде сала тынағ чатхан. Ам синің хазых тіріг полғаныңны піл салып, оңдайлан парған. Ол арада Айазын Хоо тіп хыс пала полтыр. Ол аар айланза айос хыс, пеер айланза кӱнӧс хыс сіліг чалахай полтыр. Мында айланып, хайыныс чӧреен чон пу чағында андағ сіліг хысты кӧрбеен полтырлар. 60 хан, 60 алып Айазын Хооны Алтын Арчолға пирерге чарат салып, ам улуғ той итчелер. Чағынғы чон чазағ килген поладыр пу тойға. Ырах хызы ат хостап кил турлар. Тооза пасха чахсы чон толғалызып, кӧглес турадыр пу тойда. Тоғыс кӱн пазында тостағызы тоозылып, хазындағызы хахталған туста, прай алыптар Алтын Арчолны постарының пазы идіп, Алтын Кӧкті пуларының чирінде постарынзар кӧзір килгеннер. Алтын Арчол Айазын Хоо ипчізінең мында чуртап-мӧттеп халған. Алтын Кӧк чаҷазы хости чурт салып чуртап парча. Арға чонның чуртына айны кірбес пик полды. Илбек чонның хонина иліг кірбес истіг полды.